Hau i te 6 tane māʻa tupu e māʻa hotu nō roto mai te mau faʻaʻapu rau nō te fenua nei, tei utahia mai te piha rautea i Tipaeruʻi. Tītauhia ʻia haʻavitiviti i te faʻataʻa maitaʻi i te mau pūtē māʻa, inaha, ʻua tae mai te mau tiʻa nō roto mai te mau ʻoire nō te ʻōpereraʻa. On a énormément de produits, des produits maraîchers. Parau mau, ʻua rau te māʻa tupu e māʻa hotu tei faʻataehia mai te piha rautea nei, ʻua pūpū-atoʻa-hia mai te huero moa, tē vai atoʻa nei te ʻaura pape, tē faʻaiti e hora, te ʻōpere maitaʻi ia i teie mau māʻa tei pūpūhia mai. Pour leur journée. I ʻō nei, e faʻaʻaifāito-maitaʻi-hia te mau pūtē māʻa huru rau, e mau hotu o tā te mau ʻoire e ʻoaʻoa nei te tiʻi mai, e maha mau ʻoire tei ō i roto i teie nei ʻōpereraʻa, Pilaʻa, Papeʻete, Faʻaʻā e ʻo Punaʻauia. I teie ra hoa poʻipoʻi, e tomo atu ia te mau tiʻa nō terā ʻoire, terā ʻoire, nā roto i te mau ʻutuāfare navaʻi ʻore, nō te pūpū atu i teie mau hotu rau. Teie hoa poʻipoʻi, e haere mātou pauroa nā roto te mau ʻāroa, 50 ʻutuāfare e fānaʻo teie ō, fifi rahi, ʻaita rātou e tāmāʻa ra, ʻaita e navaʻi, ʻaita e moni. ʻO tē vai ra te tahi mau ʻutuāfare, ʻaita te tāne e rave faʻahou te ʻohipa. Terā te fifi e ʻitehia ra mātou i teie mau mahana. Māuruuru maitaʻi mātou iā Peretiteni Moutame e te mau feiā faʻaʻapu. Māuruuru maitaʻi. Ok, pour tout est répertorié ? Oui, tout est répertorié par commune, donc on a fait une répartition équilibrée avec l'ensemble des produits que nous avons pu récolter auprès de nos producteurs généraux. Donc on a plus d'une vingtaine de bacs qui sont délivrés à chaque commune. Tē vai ra te mau ʻutuāfare i roto i tō mātou nei ʻoire, e ʻua tāpurahia rātou te mau ʻutuāfare fifi mau. Te reira tā mātou hinaʻaro e tauturu nā mua roa. E nō reira mātou i tiʻaturi ai te fare rautea, nō te tautururaʻa te mau ʻoire, i haʻamau te tahi mau tāpura ʻohipa e au ʻia ravehia, nō te maitaʻi o te huiraʻatira nō te mau ʻoire. I roto i te pau o te feiā faʻaʻapu, nā roto i te raveraʻa a te Tōvī 19, tē ʻoaʻoa nei te tahi pae, rātou hoʻi rā i roto i te hepohepo. Nā roto i teie nei rāveʻa, ʻua tupu ia te ʻoaʻoa i roto i te feiā faʻaʻapu. ʻO tei pāhono rahi mai i te piʻiraʻa a te peretiteni nō te piha rautea. E ʻua pāhono mai rātou, hōʻē noa hepetoma. Te mahana ʻua raʻohia tātou e 6 tane māʻa. Tē hōroʻahia mai nā te feiā faʻaʻapu, te toma, te tissu, te taʻatoʻa te mau māʻa, e mea hōʻē taʻata faʻaʻapu ʻanimara, nō reira te faʻaʻamu moa, hāpono atoʻa mai rātou. Hōʻē taʻata faʻaʻamu ʻōura atoʻa, tā tātou crevette. Hāpono hōroʻa atoʻa mai ʻōna hōʻē glacière rahi, nō te tauturu i tō tātou feiā. E tāʻu e hinaʻaro nā niʻa i te iʻoa o te piha rautea, te iʻoa o tō tātou faʻatere hau, e Tiari Alpha, e te iʻoa o te mau tāvana atoʻa tei faʻatae mai, tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru maitaʻi i te feiā faʻaʻapu, te feiā ravaʻai, te feiā faʻaʻamu ʻanimara, tō rātou ʻāʻau mahora, te pūpūraʻa mai i teie māʻa i roto ia mātou nei, nō te tauturu i tō rātou ʻutuāfare, nā te Atua e haʻamaitaʻi mai ia rātou, tō rātou oraraʻa, e rahi atu ā te hotu i tā rātou mau māʻa. ʻA taʻa noa atu i te parau nō te autaeaʻeraʻa, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai ʻo Thomas Moutame i te parau nō te haʻatāmāʻaraʻa i te mau māʻa maitaʻi aʻe nō te tino, rāveʻa nō te ārai i te mau fifi rau o tā te huiraʻatira e fārerei nei i roto i te oraraʻa. Tautoʻoraʻa, turu pāpū-atoʻa-hia nei te tahi o te mau tāvana o te fenua nei. Nō te aha? Nō te mea hoʻi ē, i tā rātou māʻa, ʻaita i tano maitaʻi, ia rātou i fifi roa ai, e mea rahi tei heva atu, e faʻariro tātou terā mea, e haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, e taui tātou tā tātou huru ʻamu māʻa, e tanu tā tātou māʻa, e ʻamu tā tātou māʻa, e maitaʻi ai te oraraʻa nō ananahi. I mua i te mau fifi rau e fārereihia nei te feiā faʻaʻapu e faʻaʻamu ʻanimara nō te fenua nei, ʻua haʻapāpū te peretiteni nō te piha rautea i tāna turu pāpū nō te ʻimi i te mau rāveʻa ʻia maitaʻi atu ā te parau nō te tāpihoʻoraʻa i tā rātou mau māʻa, mau tumu parau o tāna i vauvau atu i mua i te aro o te faʻatereraʻa o te hau fenua. Manaʻo i teie matara te fare haʻapiʻiraʻa, tā tātou matara te ʻōpanipaniraʻa, nehenehe rātou e haʻamata faʻahou i tā rātou tāpihoʻoraʻa. Tē feruri atoʻa nei mātou, e aha te mau rāveʻa, te parau nō tā tātou foire agricole, nō te mea te parau mau teie hopeʻa e tupu, nō te ʻōpanipaniraʻa, tē feruri ia mātou, nehenehe ānei e faʻatupu i te hopeʻa, nā mua i te hopeʻa matahiti, nā te tau e faʻaʻite mai ia tātou.